今日も特急飛騨号をご利用いただきましてありがとうございます。この列車は特急飛騨3号高山行き富山行きです。前寄りの1号車から4号車は高山行き、停車駅は岐阜、美濃大田、下呂、高山です。後ろ寄りの7号車から10号車は富山行き、停車駅は岐阜、美濃大田、下呂、高山、平古川、井の谷、越中八尾、富山です。車内のご案内をいたします。前から1号車、2号車、3号車、4号車、7号車、8号車、9号車の順で一番後ろが10号車です。指定席は2号車、3号車、7号車、8号車、10号車、自由席は4号車、9号車です。グリーン車は1号車です。化粧室は1号車、3号車、7号車、9号車、くずのの入れは各デッキにあります。無料 Wi-Fi サービスはすべての号車でご利用いただけます。座席の向きが進行方向と逆向きとなっていますが、岐阜から高山線に入りますので、あらかじめ向きを変えてあります。およそ20分ほどですので、座席はそのままご利用ください。携帯電話のご使用についてお願いいたします。携帯電話はマナーモードに切り替えるなど、周りのお客様の迷惑にならないようお願いいたします。次は岐阜です。Thank you for using the Limited Express Ida. This is the Limited Express Ida number 3 bound for Takayama and Toyama. Cars number 1, 2, number 4 at the front are bound for Takayama and will stop at Gifu, Minoota, Gedo and Takayama. Cars number 7, 2, number 10 at the rear are bound for Toyama and will stop at Gifu, Minoota, Gedo, Takayama, Hidafurukawa, Inotani, Echuyatsuo, and Toyama. The front car is car number 1 and the rear car is car number 10. Cars number 2, number 3, number 7, number 8 and number 10 are reserved seats. Non-reserved seats are in cars number 4 and number 9. Car number 1 is the green car. Restrooms are located in cars number 1, number 3, number 7 and number 9, and trash cans are available on each deck. Free Wi-Fi is provided in every car. You will notice that the seats are currently facing backward. Please do not worry. This is simply because we will change direction in about 20 minutes when we enter the Takayama line at Gifu. When using a mobile phone, please set it to silent and be mindful of other passengers. The next stop is Gifu, CA 74.